Tatou tapuai i le Atua. Ia outou avatua i le Alii le viiga o lona suafa. Ia outou avatu taulaga ma outou o atu i ona lotoa. Tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama Paia, faafetai i lenei ituaso ua aulia mai e i matou. Matou te valaau i lau afio i le ava ma le migao ma lou Agaga Paia. E ligi mai ia te i matou, faatumutumulieina ai i matou, a o matou o le galulue atu e tusa ai ma lenei tapuaiga i lau afio. Faamanuia mai oe lo matou Tama i le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i le pese ua saunia. Amen. Faatuatuaga faa-Aposetolo, Gagana faa-Samoa ma le Gagana faa-Peretania. Ua ou faatuatua i le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Ua ou faatuatua foi iā Iesu Keriso o Lona Alo e toatasi o lo tatou Alii, o le na fanau e le Agaga Paia, na fanau mai iā Maria le Taupou, o le na puapuagatia i le pule a Ponitio Pilato, sa faasataurina, sa maliu, sa tanumia, na oo ifo i Seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai nai e ua oti, na afio ae i le lagi, o lo o nofo o ia i le itu taumatau o le Atua le Tama, o le e ona le malosi uma lava. O le a toe afio mai o ia e faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ua ou faatuatua i le Agaga Paia, ua ou faatuatua i le Ekalesia Paia e aofia ai nuu uma, i le ma le mafutaga a le Au Paia, ma le faamagaloina o agasala, ma le toe ola mai o le tino o le tagata, i le ma le ola e faavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou tatalo. Ua maleifua mai Samoa e fanuga lelei a lau afio. Faafetai ua mavae atu le pogisa. A o lenei aso fou ua amata. E paia lau afio o le Atua e. Ua na o oe lava le Atua matou te talitonu ai ma ola ai. E leai lava se isi Atua e faatusaina iā oe. Auā o lau afio, ua na o oe lava e te silafia lo matou nei tala mai le vavau, seia oo atu i le faavavau. Auā ua e faia o mea silisili mo i matou i lenei olaga. E te valaau ia te i matou. E tuua vaega o le olaga ua masani ai. Ae faaulufale atu i le ola tuputupu ae i o matou nei tagata. Le ola lea na aumai ia Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Faafetai mo Iesu Keriso lou Alo pele, na afio mai i le lagi, le togi ola sili lea mo i matou, lenei ua matou ola ai. Faafetai ua mafai ona matou aulia mai lenei aso faitauina. Nei matou te patipatia ai o le viiga o la afio. Faafetai tele lava agalelei. Faafetai i laufanua ua e foai mo Samoa. E fai taulaga atu ai i la afio. E uluai fua o faaeleeleaga. Ua aai ma fiafia. Ua feinu foi lou nuu lo matou tama i le loto malie. Faafetai lava i au galuega mamana. Avea lea laufanua lo matou tama ma ola o le amataga o le ola lalelei. Auā o le la e susulu mai i la afio. Le laufanua o le finagalo o la afio mo ou tagata. Alofa mai oe lo matou tama paia. Faatupuina e la afio fua o le laueleele. Faafetai i lou alofa. E tele i aso uma lava ia te i matou. I lau pule faafualoa. Le malosi ma le manuia ua e foai. Faamanuia atu i la afio mai o matou nei loto. Ina ia avea lea ma ala o le fealofani ia te oe ma i matou. Ina ia aoaoina ai i matou lo matou tama. I le nofo va fealoai ia te oe le Alii e. Faafetai mo vailaau ua e faaaogaina. E fesoasoani lea i mai ma gasegase i o matou nei tino. O mea ia e tausi ai e la afio o matou nei tino. E fesoasoani ai ina ia aveese mai ai ia te i matou. O tigā ma tuugā o faamai eseese. Faafetai mo lenei vaiaso. Foufou mai lo matou tama paia o feau ma galuega. Ae le gata i lea o polokalame faasolo o lau Ekalesia, siufofoga o le taeao fou. Le Atua lo matou tama paia. O nisi ua talia lou siufofoga o le ola, ma avea ma au fanau, ia viia lava oe le Atua e toatasi e faavavau lava. I lou alofa ma lou agalelei, faafetai mo au afioga paia, ua fai lea ma taiala mo matou nei loto, e aoao ai, ma faapoto ai, ma faafilemu ai. Faafetai o loa tāua lo e foai mo aiga, o au mea alofa sili, o le malosi foi ua e foai mai le lagi mo a taeao. Le Atua lo matou tama, matou te tatalo, o fanau uma lava o le lalolagi nei, i aoaoga o matā eseese, matagaluega eseese o lo latou ona i ai. Foai e la afio le poto ma le tomai, ina ia manuia ai o lo latou taumafaiga i lenei olaga. Matou te valaau i la afio i le filemu mo Samoa. Faafetai i lou tama e le o emo lava lau silafaga ia Samoa. O lo e silasila alofa pea lava lo matou tama. Foai pea ia te i latou le musumusuga o le Agaga Paia, e faaatoatoa i ai o latou loto, ia maua ai o le filemu ma patipatia ai o lou viiga. Faamagalo matou loto mai le aga ua matou faia. Ua nofo sala ai i matou i le va ma lau afio. o upu faalele ma tala faatiga, ua gagana ai o matou nei loto. Ua matou le faatupuina ai o se filemu, ae ua naunau lava i le malosi ma le iloa, ma le manatu faasausili. Ua avea ai lea ma afaina i le va o le alofa o le tasi i le tasi. O le loto muimui, o le loto faatiga. O le ai o se savali o le malamalama le Alii e. O nei mea uma lava o lo o totonu ia te i matou uma lava. Gagana ai o matou nei gutu. Le Atua lo matou Tama faamagalo mai. Ua le manatunatu i le maliu tiga o Iesu Keriso i luga o le satauro. Pei ona e silafia lenei lalolagi o lo o matou nei ai. E vave mai ona tiga. Matou te le iloa foi le tele o taimi ona puipui o lo matou nei loto. Ae matou te tatalo i la ua fio Agaga Paia e. Fesoasoani mai i le filemu mai ia te oe. Pe afai e pogisa ai o le matou faalogo, o le vaai ma o matou nei manatu. Le Alii e lo matou Tama Paia. Ua ua e faia o lenei faamagaloga sili mo i matou. Tele o matou sese maaleu i le agasala i le va ma la ua fio. Faamolemole lo matou Tama. Aveese mai ia te i matou i le toto o Iesu Keriso. Ma tiai i nuu le aina. Faamagalo mai ia te i matou le le faamaoni i au poloaiga. Alofa ma faamagalo i matou i le toto o Iesu Keriso. Ufiufi pea mai ia te i matou. I aso uma lava o lo matou nei ola. I le agalelei o lou alofa faamagalo. Le Alii e lo matou Tama. Fautua pea la ua fio i o matou nei loto. Ina ia matou ona vaai ai o la ua fio. I taimi uma lava o le lelei ma le leaga. Ina ia aua ne i se ai o le matou nei savaliga. A ia tasi matou ia te oe e le Alii e. Matou te valaau i o matou manaoga. Le Atua e faamolemole. Liligi mai le mana o le Agaga Paia. I totonu ia te i matou le Atua e. E faaatoatoa ai o lo matou nei ola faale-tagata fou. Matou te galulue ai ma le mana malosi o la ua fio. Ma tonu ai o galuega uma lava i le suafa o Iesu Keriso. Matou te galulue ai. Ae le gata i lea, o lo matou nonofo ai i lenei lalolagi lo matou Tama. Ua e silafia lo matou Alii e. Taimi ua louloua o le tai, taimi foi ua toa malie. E faapena lo matou nei agaga le Alii e. E luga lalo lava i le faalogo ma le silasila. Ae matou te tepa taulai pe lava i la ua fio. Aua e vave mai i la ua fio ia te i matou i taimi o puapuaga. Matou te valaau i la ua fio lo matou Alii e. Faamanuia Samoa. Le afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Mataafa. Alofa la ua fio i si ou afafine. A o i ai o ia i le tofiga tele o le Malo o Samoa. Ua le na o laufanua, a o le atu laulau. Foai e la ua fio, faasoa e la ua fio, faapolokalameina e la ua fio lana nofo ai i le nofoa. Ia manuia ai o lana nofoaiga. Foai ia te ia le poto atamai, loto agamalu, loto maulalo, e pei ona e silafia lo matou Tama Paia. E le o ia te ia o se atoatoa, a o le faamoemoega ma le faatuatuaga lo matou Tama. Ua na o oe lava o le tali o lenei talosaga mo ia. Faamanuia i le Sui Palemia ma le faletua. Ia i ai foi ia te i latou le loto o le alofa ma le agalelei, le loto fautua ma le agaga faamaoni. Le Kapeneta lo matou Tama Paia, Taitoatasi i latou ma laua fio. Puipui ia te i latou. Faamaoni i latou i le tofi ua valaauina. Faamatala i laua fio o latou mata. Auā le galuega e tāua lea mo Samoa. Le Atua lo matou Tamā Paia. Le itu fai upufai le liie pe ona ai le afioga Tuilaepa. Alofagia laua fio puipui malutia. Foai o le filemu. Ia maua o le tasi le fealofani i laua fio. Faagavaa ia te ia o ia taitai o lenā itu o le vaega faaupufai. Ia gagana i le filemu, o le alofa ma le agalelei, ma le amiotonu o le loto faamagalo. Le Atua lo matou Tamā Paia. I le vasega o faipule uma lava lo matou Tamā, ia faapena le agalelei o laua fio, puipui ma malutia ia te i latou. Le paia maualuga o le Palemene, o totonu ma fafo o le Maota, ia i ai i laua fio, ia tasi latou le moe i laua fio, tepa taulai i laua fio, e maua ai o le sootaga filemu ma le manuia. Samoa pei ona e silasila alofa mai i le Atua, puipui malutia i latou. Ia mamao mai Samoa ma le faamai ogaoga, pei ona afaina ai le tele o le lalolagi nei. Manatua pea lava Tutuila ma Manua. I lau faasoapule lo matou Tamā e ala i manuia. Ia ia te i latou o le manuia e afua mai lagi ia te oe. Mai e laua fio faamanuiaga e tatau ma lo latou galulue, auā le tauaveina o lo latou Malo. Faaofo i laua fio i ofo o le alofa ma le agalelei. Puipui le kovana ma le masiofo. Faamanuia i laua fio i so o se ituaiga nofo i totonu o le itu ma le itu, mai ituaiga eseese o upu fai upufai. Ia i ai lou agalofa ma lou agalelei. Le Atua lo matou Tamā Paia, matou te tatalo i laua fio. Fia maua i matou le fesoasoani i totonu o ekalesia, o fale faigaluega ma aiga. Matou te valaau i laua fio, foai mai ia te i matou le poto ma le atamai, e faatino ai o matou nei galuega. Faamanuia mai le siufofoga o le taeao fou, ma lana galuega i totonu o Amerika ma le lalolagi atoa. Le Alii ia tumau mai pea lava laua fio. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Aiga o lo o maua i le loto faavauvau, ona o le malaga a le toesea, ona o le maliu ma le oti, ia i ai laua fio. Faamanuia ia te i latou o fai i matou mo latou fili. Agalelei laua fio ia te i latou o alolofa mai, a o le viiga lava o laua fio. O lea o la matou nei tatalo. Tele o nisi mea le o taua i la matou nei tatalo lo e silafia. E auala mai ai so matou manuia, ia faia i lou finagalo. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola, matou te ole ma valaau atu ai. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i le pese ua saunia. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version Bible, from the Old Testament, Deuteronomy chapter 26, verses 1 to 15. Deuteronomy chapter 26, verses 1 to 15. We will be reading in responsively scripture readings. Let us hear the word of God. When you have come into the land that the Lord your God is giving you as an inheritance to possess it, and you possess it and settle in it, You shall take some of the first of all the fruits of the ground, which you have harvested from the land that the Lord your God is giving you. And you shall put it in a basket and go to the place that the Lord your God will choose a dwelling for his name. You shall go to the priest who is in office at the time, and say to him, Today I declare to the Lord your God that I have come into the land that the Lord swore to our ancestors to give us. When the priest takes the basket from your hand and sets it down before the altar of the Lord your God, you shall make this response before the Lord your God. A wandering Aramean was my ancestor. He went down into Egypt and lived there as an alien, few in number, and there he became a great nation, mighty and populous. When the Egyptians treated us harshly and afflicted us by imposing hard labor on us, we cried to the Lord, the God of our ancestors. The Lord heard our voice and saw our affliction, our toil, and our oppression. The Lord brought us out of Egypt with a mighty hand and an outstretched arm, with a terrifying display of power, and with signs and wonders. And he brought us into this place and gave us this land, a land flowing with milk and honey. So now I bring the first of the fruits of the ground that you, O Lord, have given me. You shall set it down before the Lord your God, and bow down before the Lord your God. Then you, together with the Levites and aliens who reside among you, shall celebrate with all the bounty of the Lord your God has given to you and to your house. And when you have finished paying for all the tithes of your produce in the third year, which is the year of the tithing, giving it to the Levites, the aliens, the orphans, and the widows, so that they may eat their fill within your towns. Then you saw before the Lord your God, I have removed the sacred portion from the house, and I have given it to the Levites, the resident aliens, the orphans, and the widows, in accordance with your entire commandment that you commanded me. I have neither transgressed nor forgotten any of your commandments. I have not eaten of it while in mourning. I have not removed any of it while I was unclean, and I have not offered any of it to the dead. I have obeyed the Lord my God, doing just as you commanded me. And verse 15, look down from your holy habitation, from heaven, and bless your people Israel and the ground that you have given us, as you swore to our ancestors, a land flowing with milk and honey. Gagana fa'a-Samoa, le tusi faitauina o Teuteronome, lona mataupu e 26, fuaiupu muamua e fa'agata mai le 15. Teuteronome, mataupu e 26, o lona fuaiupu muamua e fa'agata mai le 15. O le a tatou faitau felafolafoa'i ai. A e oo atu fo'i i le nu'u ua foaʻina mai e le Alii lou Atua iā te oe e fai mou tofi, ae fai mou lava ma e nofo ai. Ona e aumai ai lea o le faapolopolo o fua uma lava i le laueleele, E te aumai ai lou nuu ua foaina mai e le Alii lou Atua ia te oe, ma e tuuina ai i se ato, ma e alu atu i le mea e filifilia e le Alii lou Atua, e tuu ai lona suafa. Ona e alu atu lea i le ositaulaga e i ai i ona po, ma e fai atu ia te ia, Ou te faailoa atu i le aso nei i le Alii lou Atua, ua ou oo mai i le nuu sa tauto ai le Alii i o tatou tamā na te foaina ia te i tatou. Ona talia lea e le faitaulaga le ato mai lou lima, ma tuu atu i luma o le fatafaitaulaga o le Alii lou Atua. Ona e tautala atu lea, ma faapea atu i luma o le Alii lou Atua, O lou tamā o le Suria ia, na faiaoti, ona alu ifo ai lea o ia i Aikupito, na aumau ai foi o ia i nai toaitiiti, ua avea ai foi ma nuu tele, e malolosi ma le toatele. Ona aga leagaina lea o tatou e tagata Aikupito, ma latou faatigā mai ia te i tatou, ma latou tuu mai ia te i tatou e galuega mamafa. Ona tatou alalaga atu lea i le Alii le Atua o tatou tamā. Na faafofoga mai foi o le Alii i o tatou leo, ma ua silasila mai i o tatou tigā, ma a tatou galuega mamafa, ma le sauaina o i tatou. Ona aumaia lea o i tatou e le Alii nai Aikupito i le aao malosi, ma le aao faaloaloa, atoa ma mea matautia tele, ma faailoga, ma vavega. Ua faaoo mai foi e ia ia i tatou i lenei mea, ma ua foai mai ia te i tatou lenei nuu, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. O lenei foi, le Alii e, faauta mai, ua ou aumaia le faapolopolo o fua o le laueleele, ua e foaina mai ia te au, ona e tuuina atu ai lea i luma o le Alii lou Atua, e te ifo atu foi i luma o le Alii lou Atua. Ia e olioli foi i mea lelei uma lava, ua foaina mai e le Alii lou Atua ia te oe ma lou aiga, o oe ma le sa Levi, ma le tagata ese o ia te oe. Pe a uma ona avatu e oe o mea uma e 10 ai au mea ua maua mai i lona 3 o tausaga, o le tausaga lea e avatu ai mea e 10 ai, ma ua e avatua i e sa Levi, ma le tagata ese, ma le ua aumatua, ma le fafine ua oti lana tane, latou te aai ai ma latou maona ai. Ona e fai atu lea i luma o le Alii lou Atua, ua ou aumaia mea paia nai lou fale, ua ou avatua foi i le sa Levi, ma le tagata ese, ma le ua aumatua, ma le fafine ua oti lana tane, e tusa ma au poloaiga uma lava, ua e poloai mai ai ia te au. Ua ou le tuumavaega i au poloaiga, ua le galo foi ia te au. Ou te le i ai ai i lou faanoanoa, ou te le i ave sina ia mea i se mea e leaga, ou te le i avatu sina ia mea mo e ua oti. Ua ou faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, ua ou faia e tusa ma mea uma lava ua e poloai mai ai ia te au. Ma le fuaiupu 15. Ia e silasila mai mai lou Afioga Paia, mai le lagi, ma e faamanuia mai lou nuu o Isaraelu, ma le laueleele ua e foaina mai ia te i matou, e faapei ona e tauto ai i o matou tamā, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Faamanuia mai o le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau pea lava o le viiga ia te ia e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, o le Atua le Agaga Sa. O le matua o le lauga, e tusa ai ma le tusi faitau aso o le Ekalesia Aoao. Taulaga o le seleselega. Le tusi sa faitauina o Teurotonome lona mataupu e 26, le fuaiupu muamua e faagata mai 15. Ua to mai ai o le fuaiupu e 2, e fai lea ma uluai fua mo i tatou i lenei aso, tatou te savalivali ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. E faapea lona faitauina, ona e aumai ai lea o faapolopolo o fua uma lava o le laueleele, e te aumai ai ai i lou nuu, ua foaina mai e le Alii lou Atua ia te oe, ma e tuuina ai i se ato, ma e alu atu i le mea e filifilia e le Alii lou Atua, e tuu ai lona suafa. Mo sina talaaga puupuu lava i lenei tusi. Teuteronome, o le tusi lona 5 lea a Mose o le Tulafono. O le Tusi Paia Eperu i totonu o le Feagaiga Tuai o Tulafono e 5 a le Atua. Teuteronome i lona faauigaina, Tulafono lona lua, po o le Tulafono faifaipea. O le faamoemoega o lenei tusi, ina ia faamanatu i tagata le mea na faia e le Atua, ma faamalosiau i latou e toe tuuina atu lo latou loto atoatoa i le olaga e afua lea i le Atua. O le faavae lena o le loto. Na tusia e Mose lenei tusi i totonu o le taimi ua latalata o le taimi o le a maliu ai. O Isaraelu foi, o le tasi foi lea o le augā tupulaga, filifilia e le Atua mai le amataga mai ia Aperamo, e faataunuu i ai o lona finagalo i le folafolaga i se taimi o i luma. 1407 o tausaga, lumanai le Mesia, sa faatoatoa i ai le tusiga a Mose i lenei tusitala. I totonu lava o Teuteronome na mataupu e 7 o fuaiupu e 9, o le aano atoa lea o le vaai a Mose i totonu o le Tulafono, faamanatu ia Isaraelu o upu nei, o lenei, ia e iloa o le Alii lou Atua, o ia lava, o ia o le Atua faamaoni, na ia tausia lana feagaiga, o le alofa i le afe o augā tupulaga. O i latou e alolofa ia te ia ma tausi i ana Tulafono. O le talaaga mo lo tatou faitauga e tusitusiga paia, na afua mai ai le valaau a le Atua ia Aperamo i seneturi ua amua. Faapea ona faailoa mai e Kenese 12, fuaiupu muamua e faapea, Alu ia oe mai lou nuu, ma lou aiga, ma le aiga o lou tamā, i le laueleele o le a ou faaali atu ia te oe. Ona toe fai mai lava lea o le fuaiupu e 7 o le mataupu lava e 12, le tusi a Kenese. Ma le folafolaga na faia e le Atua ia Aperamo, o lena folafolaga, seia taunuu mo se taimi umi lava. Ae o le a toeitiiti lava taunuu Isaraelu i le taimi o le nuu na folafolina ai e le Atua. E manino lava le taiala o lenei aso i le lesona, ona o mea na faia e le Atua na tatau ai i le faamoemoe o Isaraelu, e tatau lava ona mulimuli pea lava i le Atua ma le loto atoatoa. Ona o le mea ua fuafuaina e le Atua mo lo latou lumanai. Latou e tatau foi ona faalogo ma usiusitai, ona o ia lava o le Atua. O le aoaoina o nei lesona i totonu o le soifua ma le ola o Isaraelu, o le tapenaga lea auā lo latou taunuu atu i le feagaiga fou ma le Atua, le laueleele o le folafolaga. A o e faalogo la i le feau a le Teuteronome i lenei taeao, manatua le faaali mai a le Atua o lona agalelei ma lona alofa i lou olaga. Ae a le tausiga a le Atua i lou loto? Ua ia tuu ai o le alofa ma le agalelei. Faamagalo, ae le gata i lea, o le alofa le talia o le faaolataga. O le masani a Samoa i le lotoifale o aiga. Afai ua iloa e le tamā matua o le aiga ua oo mai le matua tele o lona soifua, ona valaau lea i le tasi o le aiga ua malilia i ai, e ui atu ai lana ula. Na te tauave ai o le suafa ma faamanuiaga ma folafolaga e tusa ai ma lana ula. Pei lava o lagona na ua oo iā Mose i le vaitaimi nei. Ua ia apoapoai atu ma faamalosiau, Isaraelu e, ou te fautua ma faamanatu le loto alofa o le Atua ia te outou. O le tasi lenei o lauga matautia i le Tusi Paia. Ua faamanatu mai e Mose iā Isaraelu le loto alofa o le Atua na muamua ia te i latou, ae le i malōlō atu i le laueleele. Fai mai upu e faapea, Isaraelu e, ua toe lava o se aga e ulufale atu i le nuu o le folafolaga. Ia outou faia le mea muamua lava o te fai atu ai Isaraelu. Ia outou aumai o uluai fua o le fanua o le laueleele atoa, tou te avatu i ai i le Atua, o le tali lena o le mafutaga ma le loto e tasi o le nuu o le Atua ma le Atua. Ia outou faia foi lenei mea mo le Alii lo outou Atua, mai le laueleele atoa, ia outou nonofo ai i le tasi le loto ma le filemu. Fai mai Esoto 23, fuaiupu 19. O le faapolopolo o le uluai fua o laueleele, ia e aumai i le fale o le Alii lou Atua. Aisea? O le taulaga lena a le tagata i le Atua. O upu uma lava lenei o le lauga o faasolosolo a Mose, pei ona faamanatu atu i le taimi ua sola, i le taimi o Samoa i tamā matutua i le ui atu o latou ula. I le taimi lenei, ua sauni Mose e tuuina atu o le tootoo iā Iosua e taitai ai le Malo, le nuu o le Atua, i le nuu ua folafolaina. O upu o le tagata o le a alu e oti. Ua iloa e Mose ua latalata mai o lona oti. E ui lava i le tigā ma le faigatā iā Mose, ae sa taumafai pea lava Mose ina ia taunuu lava le malelega a le Atua i upu i totonu faavae o le Tulafono. Tulafono lea o le laueleele e faaaogaina e le Atua ina ia toe tasi ai o le moemoe o ia ma lana fanau. Mai Mose ia outou faia le finagalo o le Atua e pei o lenei tusi, le taimi o i luma, ou te le iloa le nuu tou te i ai. Aua e le mafai ona ou sopo atu pei o le taimi o le a outou savalia ai. O le toe aso lena o Mose i le ituvai o Ioritana i sasae. Isaraelu e, ioe sa outou valaau i le Atua i le mamafa, le tigā ma le pologa, sa ia outou i Aikupito. Na outou valaau i le Atua, na tali mai le Atua, laveai ia te outou ma taitai outou i ona aao mamana, ona aao falaloa o le paia, ae le gata i lea, o vavega ma le matautia o le Atua i lena taimi. Samoa e, o ou laufanua lanu lauava na foai atu e le Atua ia te oe, e pei lava o Isaraelu. Tapena i ai e le Atua o fua o le faaeleeleaga, auā lou taunuu atu ua maea ona tapena e le Atua le tausiaina o lou ola ma lou soifua. A o tua atu, o le loto e taua lea i le Atua. O le tusi o le loto e faatino ai o le feagaiga, o le usiusitai o le tagata i le Atua. Faalogo i upu nei a Mose, fuaiupu 18 ma 19. Ua matuā fetalai mai le Alii i le aso nei, e fai oe mo ona nuu. Samoa o oe lena. E moni lava ua tatou masani i le faalogo iā Isaraelu. Ua fetalai le Atua Samoa o oe o lona nuu. O le oloa taua oe Samoa. E pei ona fetalai atu ai le Atua ia te oe, ina ia e tausi foi i ana poloaiga uma lava. Malo fai o le faiva. Faafetai galue i le faamaoni. Ina ia faasilisiliina foi e oe i ai nuu uma lava na ia faia. Ae faavae la i le viiga ma le taua ma le matagofie, ina ia avea ai foi oe Samoa ma nuu paia i le Alii i lou Atua. Ona tagi ai lea o le Samoa na te manatua le fuaiupu lea. Malietoa, o le a ou alu i le palapala paia o Samoa ae faasilisili paia o le Atua. O le ata manino lena o le afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi nei. Tapena lena a le Atua ua faaaoga i ai o ana galuega e saili ai lou loto mamao, atoa ai foi ma lou loto alofa. A lea ua taunuu Iesu i Samoa, faatino lana faigamalaga 1430. Ae ona o le taulaga e ao pea lava ona tatou ona fai, a o e savali foi i luga o le laueleele. Fautuaga, aua te faapea ane i le palapala, ua na o le pefu ua ia te oe. O lo o silasila le Atua ma lagona e lotua o lo siufofoga. O le laueleele na faia e le Atua, toe faamanuia foi e le Atua ia te oe. A oge foi totonu o lo taua loto, ua maua e taua o le faanoanoa. Fai mai le fetalaiga a Iesu, o au nei o le ala, le upu moni ma le ola. E leai lava se tasi e ui atu i le Tama pe a le ui atu ia te ia. O toe upu nei a Iesu i lana lauga e le i oo i le taimi o le a savali ai i luga o le mauga o Golgota e oti ai. A o le mea sili, sa luluina i le eleele lelei. I lea lava ua faalogo i le upu ma lagona ai, ua fai lava ia. E tai 100 i nisi, e tai 30 i nisi, e tai 30 foi i nisi. O le loto lena siufofoga o le taeao fou mo i tatou. O le finagalo moni lava lena o le Atua. A o faafeagai Iesu i puapuaga ma faigata. Fai mai, ua iloa e Mose o le mauga o Nepo e oti ai. A ua iloa foi e Iesu o le mauga o Kolokota e oti ai. Aisea? Ina ia ola ai taua o le tagata agasala. Siufofoga o le taeao fou, manatua i lou loto mea paia e avatu e le Atua ia te oe, auā lou aiga. Se tasi foi ua valaauina i le feau ma le galuega a le Atua. Se tagata ese foi o lo o nofo i lou fale. Ma ou tuaoi e alofa ma agalelei, ia e fafaga ia te i latou. Aua e te faatali i se tasi na te faia, a ia te oe le tamaoaiga i le alofa ma le agalelei o le loto. Fai o le finagalo o le Atua. Fafaga ia te i latou, pei o le Atua na ia fafaga i lona nuu i le suasusu ma le meli. Siufofoga o le taeao fou, amuia oe i faamanuiaga a le Atua. What can I give to God? Poor as I am. If I were a shepherd, would I give him a lamb? If I were a wise man, I will do my part. Yet, what can I give him? I will give him my whole heart. Harvest offering. Moses reviewed the mighty acts of God, whereby he liberated Israel as the one of the chosen one, mighty God's hearts. He recounted how God had helped them and how the people had disobeyed God. By reviewing God's promises and mighty acts in history, we can learn about his characters: love, grace, and joyful. We come to know God more intimately through understanding how he has acted in the past. We can also avoid mistakes in our own lives through learning from Israel's past failures. God reminded his people that in order to ratify his covenant, they must choose the path of obedience. A personal decision to obey will bring benefits to their lives. Rebellion will bring nothing at all. God commanded Israelites to teach their children his way. They were to use ritual, instructions, memorization. They were used to live in the life that according to what God was saying to them. Quality is the main point to all of us as we see our children of today. As we come to the conclusions of our message today, I just want to remind you, Moses' dying words reminded Israel, as soon as you arrived in the land the Lord God promised to your ancestors, first thing first, you must give God first fruits of the land. Today, you are the land. You are the land. The harvest inside of you is your heart. Are you willing to give what God is asking for? Or are you continue to disobey and keep what you think it belongs to you? God used these first fruits from the land or from within you so he can receive the love and the passion of his kindness. You will cross the Jordan by the mighty hand of God, his love and his mercy. You will be in the promised land just as God promises you. We're not going to make it to Nebo. That's the mountain where Moses died. But we will live once again and once for all on the mountain of Calvary because of Jesus Christ himself. Jesus fulfilled all the promises of God in our lives. He too went through hard time when his last day on earth was coming to an end. Invitation for all of us today. You are blessed today. And the only thing that is holding you from receiving your blessings is how your heart lives. Jesus died on the cross to set you free from sin. He wants to give you new heart. And he promised that from Matthew chapter 5, verses 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Jesus will forgive all your sins, past, now, and future. Siva Fofoga te taeao fou family, remember this. Israelites rocked the boat, and they tipped their boat over. But our boat will not be rocking. Why? Because we believe in God and God alone, and Jesus Christ is with us. We go through hardships and hard times in life, but we manage to stand together on the side of the riverbank with God Himself. We need to be on the west. There we find our home. It's the promised land, as Jesus promised to you from long ago. Look about to heaven and give Him thanks. Glory and be to God for whom He gave you spiritual fruits, so you may live in the harvest of every single day. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord's face shine upon you all the time in your life. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Fofoga te taeao fou family, church is over. Service has begun. In Jesus' mighty name, amen. Tatou vivi'i atu i le Atua i le pese ua saunia. Ia, e i ai le taofi o lea ua tatou agai mai i le faaiuga o le tatou faigalotu i lenei aso. Ua i le Atua lona lava viiga. E momoli atu foi le agaga faafetai i le tatou au tapuai o lenei aso, sa tatou fai tapuaiga e afua mai lava i le amataga seia oo nei i lona toe minute o le tatou faigataulaga. Ia, ua muamua lava ona faafetaia lo tatou Matai Sili e tusa o lana meaalofa sili o le ola. Faafetai tele foi i lau susuga i le alii faifeau, Pastor Samuelu, ia e tusa o le feau folafola o lenei aso. Malo tapena, faafetai saili. Ioe, o nei lava mea e le faigofie lo tatou soifua saili i afioga, ia aemaise le fautuaina o le ola faaleagaga o tatou tagata. Nei ona po ua saoasaoa ia le tekonolosi ma le o le tulia ina ia e alu i le falesa, ia po o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e lotu mai ai, fogaeleele, o le sami, faigamalaga i so o se mea, o le afuaga lena o ituaiga ioe tapuaiga faapenei. Ua le mafai foi ona maua se avanoa e te agai ai i le falesa po o e faigaluega a maua se avanoa, tatou tapuai faatasi, o le viiga lena o le Atua. Ae mo lenei lava taimi ma le i ai o le tatou tapuaiga, ia e momoli atu Samoa i le agaga faafetai tele, ia ona o le faaavanoaina o lo outou taimi tatou te tapuai faatasi. Manatu foi ia o le Aso Gafua lenei ia te outou i le gata o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia ma nisi vaega o le Pasefika, o Niu Sila ma Ausetalia, ia o lo outou Aso Gafua lenei. Na ua alafai i feau ma galuega, ua usu foi i feau ma galuega, ia a o Amerika ia ma ona territory, o lo o faapea ona i ai o tatou tagata ma nisi vaega o le lalolagi o lo o mafai ona mafuta mai ma tatou tapuai faatasi, ia e maofa ai i galuega foafoa a lo tatou Matai. Faafetai mo le feau folafola o lenei aso. Ioe, ia upu lava e masani ai, ia o le a faapena ona taape le fuamanusina, lele le gogo ia ma siana i'a, ia ua maua i lenei aso. E le gata i totonu o lenei Ekalesia, ia ae so o se fatafaitaulaga ua faapea ona laugaina ai le upu folafola a lo tatou Atua, e viia lava o Ia ona o Lona agalelei faasoa i lo outou soifua ma so matou ola. Ia i ai le agalelei o le Atua a o faapea ona usuia fonotaga a lo tatou atunuu, ioe, le Malo Tutoatasi o Samoa, ia, ia i ai paolo na aao agalelei, maua mafaufauga lelei, ia, na o le Atua foi na te aumaia le toafilemu mo i tatou uma. Ia, manuia tele lena vaiaso o faamalumalu mai, ioe, Samoa, feau ma galuega, ia i ai le agalelei faasoa o lo tatou Matai. Faapea foi lau susuga i le alii faifeau, ioe, faatumu e le Atua lau utu, ia, aua lava fiafia e saili ma suesue i ana afioga, ia, aua lava le tele o galue i totonu o le four wall o le tatou ofisa nei ma le tatou, ioe, alaleo faasalalau, ia, a o le tatou Ekalesia i tuluiga e fia o le lalolagi, i so o se tagata, ioe, pe te lotu pe le lotu, a e fiafia i vaega o le tekonolosi, ia fiafia foi i le Atua na faia le tekonolosi. E feau taua lena mo i tatou i lenei aso. Ia faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa. Ia soifua ma ia manuia. Tatou faaiu i le tatalo. Le Atua lo matou Tama Paia, o le a lava le sau o magafatia e lau fanau i lenei aso, ua taitai atu ai i lou maota aua se taulaga paia lau afio. Talia lo latou taumafai. Le uluai fua o lo latou loto lo matou Tama, ia i ai o lau afio. Faafetai i le Atua i lou alofa ma lou agalelei mai le amataga seia oo mai lava i lenei itula. I le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Amen. Thank you.